hein, gant gant hon tud denni. Hag e Bro-Leon dreist-holl. Ha da depend de lavaret memestra eo ar veleien d'ar poent-se dre vras a soñje giz person Treglonou. Nemet an diferañs a zo eo int-i n'o deus ket skrivet. Skoaz person Treglonou en deus skrivet e-pad 30 vloaz tout ar pezh a deue en e benn, ar pezh a soñje, ar pezh a grede, ar pezh, pezh en deus c'hoant da lakaat da grediñ gant e barizioniz. Se zo an diferañs. Setu, ganet eo e ganet eo bet e Treouergad, e-kichen Treglonou, e-kichen Gwitalmeze, e-kichen Plougin, voilà, e bloavezh 1868. Setu ur familh a bevarzek krouadur. E dad, ya, met n'int ket chomet bev pell. Hein, peogwir gant petra gant an tuberkuloz, an droug-skrevenn, giz ma veze lavaret ivez, e ben int maread hein, deus a vugale hein, a zo a zo bet manket abred. Bet eo bet e skol laik e Treouergad. Da c'houde ne ouezer ket re Plougerne marteze a-raok mont da Bontekroaz e seminer bihan da 17 vloaz. Ha da c'houde neuze da 20 vloaz e vije bet sañset mont d'ober e goñje met n'eus ket graet. Sur-walc'h abalamour n'oa ket trawalc'h a yec'hed. Giz ma lavare, eñ e oa un den bihan ha treut. N'on ket ar re o deus anavezet anezhañ hein. Ya, bihan ha treut. Setu mont a ra da Gemper e seminer bras e bloavezh 90 ha beleget pevar bloaz war-lerc'h, 94. A-raok bezañ kaset neuze da gure e Gilig-Omar, se zo kanton Arzano, lec'h ma veze komzet ur brezhoneg disheñvel oa brezhoneg penaos Gwened. Hag e veze kaset alies ar veleien yaouank eh ben da zeskiñ o micher eno. Voilà. Chom a raio betek ar bloavezh betek bloaz a-raok ar c'hantved. Bloavezh 1899. Hag eo bet kaset da c'houde neuze da eil kure e bro ar Juloded e Lambaol-Gwimilio. Met eil kure, setu oa ur c'hure kentañ a-zioc'h dezhañ hag ar person. Hag e chomo betek 1907. Aze eo bet kaset da Blougoulm. E penaos e-kichen Kastell. Hag e kure kentañ. Hag e labour a oa d'ober war-dro ar re yaouank hag evito, an eil, hag evito neuze e ree ba pezhioù-c'hoari, hein, piesoù, hag en deus graet evito neuze ur pies Hennezh aze hag a oa Emgann Kergidu peogwir Plougoulm a oa e-kichen Kergidu, Emgann Kergidu pe ar tennerezh da sort e Kastell. E bloavezh 14 hag eo bet c'hoariet meur a wech hein, e, e, e Kastell pe e, e Plougoulm. Hag e neuze e 14 ar memes bloavezh, ben e vezo kaset da berson e Treglonou. Setu int gaout a ra war e parrez Treglonou e bloavezh 14 hag e chomo betek e varv e bloavezh 41. Setu pa int gav e Treglonou.